Hey, ben senin dostlar, sen ben birgimin değilim, kalaysın dostlar, jende bugün bizde min igra sayısı 2. bölüm dostlar, jende bugün men Ayşuak. Hey dostlar, alında bilesin deme, biz knopkın tappay alıp, men osı jerge bit karap tırp, kömek kitip kalıpmın, mineki, ikinci ağızılıp ne gülesin, ikinci ağınan knopkın tabu kerek. Dostlar, karıcı bugün osının jalgası ot, davayti kurutpe, arnağa tırkep, like'tarında lüpülden bas bas jebek. Так, мында бүгін талда аккуратна қарау керек болды. Иә, талда аккуратна қарайтын болдық қой, кнопканы іздейміз. Так, сразу талдың бәрін қарап шығып тұрстап. Кнопка қақта білесің ба? Қақта. Мен білем. Бүгін талдың теңін атып түсіп тұрғанда бетіме жарық қолып қайтқан. Мен пайде мосттың астында деп ойлаймын кнопканы бар ғой. Кнопка қайда екен білесің ба? Мен білем. Білмейсің. Америкада. Бопты. Клик достар. Так, қай жерде осы? Так, талдың бәрін қараймыз. Так, мында бір. Мынау жат. Мында бір. Е, тапты ме? Көз алдымда тұр екен ғой. Что там? Достар, бізде, короче, кнопка тоқта, кнопка сайысы бітті, достар. И бұл кнопка сайысында мен жеңдім, достар. 1-0 счет. Давай кетті, екінші сайыс. Бұл не екен? Я танысу алайық. Так, Reset the map deyip bir dene deyip. Kabirçe kettik. Ya yeah, mene start nekta. Mene now start ey, now. Tak, sap koremiz. Tokta birinci tanısı olayık ne sebep. Mende, mende 2.5 HP. Mende polni. Не сеть мында? А, лопат мен қарғас бірін астымызды қазуымыз керек, кәріш. Достар, е, ба! Я, түсіндім, түсіндім. Я, сен не астыға кетіп қалғансың? Мен түсінбей қалдым бас жағында. Тупой, қаяқтан шықтың? Мен басынан басайын деп отырмын. Басында түсінбей қалдым мен не істеу керектігін. Так, сап, екінші сайыс. Күтші, күтші, өлейік. Күтші, төменге өліп қалшы. Неге? Болсай. Так, өл. Анаяқтан шықтың ба? Кас. Ява. Все. Тоқта, осы жерден шықтың ба? Тоқта. А, тоқта, тоқта, кеттік, все. Екінші левелді қайтадан басамыз. Неге? Қат түсінесің, көп сұрақ қоймасай. И потом reset the map-ты басамыз. И енді старт-ты кеттік. Қайттан басынан тұрса басынан бастайық. Себебі бізде жан дайынсың ба? Мен астында қазып қапша құлатуым керек сенің тілін. Так. Давай, бұны сұрап басталды кеттік кеттік. Так, сұр давай Ашоқ. Так, сұрап кеттік төменге түсемін мұнда. Ашоқ төменде алып қой. Эй! Ай! Так, достар. Пайде, бұл затты біз үш раундта ойнаймыз. Так, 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 так. Ай, ой, все, мен жеңдім ғой. Короче, рестарт the map бас жаңағы. Екінші кнопканы. Ана тұрған, ана. Мен басынан баста. Тағы ойнаймыз ба? Иә. Так, кеттік тұрсап тағы бір екі рет ойнап жүреді тұрсап қызық жалпы деген бір бірінің астын қазу керек. Так, қатып қалды экран құтырып жатыр еді тұрсап үймей қатып қалды дей ма. Мә, че там састыға. Так, тұрсап давайте Айшақтың үстінен түсеміз. Мәссаған. Не ғой, оттың қорып қазып жүгіріп жүр достар өз өзімен. Бұда бүйтіп тактика дегенде бір жоқ. Иә, сен қалай тұрып қалдың? Давай. Все, достар, мен жеңдім ғой мына жерде однозначно. Так, кеттік. Go back. Мынаны тастап тастай инвентарымдағы. Так, тұр. Тастап тастаймыз. И кеттік үшінші левел. Мен ұттым ғой жаңағыда. Ха. Так, сумоны білетін шығарсың. Е, тоқта, менде осы жер тұршы менде деген хпас хил жасайын. Мен саған тұрып кетейін. Все. Қалай сумо екенбіз сонда? Так, сумо дегенде, короче, бір бірімді итеп құлату керек. Так, сол кеттік сумоға кеттік. И бұл жерде короче деген бір бірімді итеп құлатасың ғой, түсіндің ба? Так, сол бір бірімізді итеріміз. Ұрағың ғой мына жерден емес. Итересің ғой мына отбрасывание құлатуың керек қарғой. Аа, давай. Емай. Тағы бастайсың ба? Бастайм. Так, тұрып кеттік.
Қайттан, қайттан. Дайындал, дайындал. Жена, походу ұратын да осы сумма емес. Енді сол итер құлату деп қой бұл жерде деген сыртқа қарағанда палкан сол үшін ғой. Так, мәссаған. Так, сол шанс берейін, шанс берейін. Мен потому что бұндай мини-игроларды көп ойнағам. А шоқ болса чист сериалщик. Өзінше. Ладно, сол кеттік қайттан. Өзің де кезінде нүппен продан бастадың. Так, кеттік, кеттік, кеттік. Мынадан шығамыз. И бір жерге мініп алу керек. Мынаған мініп ала алмау деймін бар ғой достар. Так. Мына ол жерден деп тұр, еш жақ мені қазба ғой. Кете бабе. Сі дай. Түспесіміз. Түсесің ба, бро? Бәсі. Давай, давай. Давай. Я май, қой кет. Давай, кет. Артқа, артқа басшы, артқа. Артта бассай ана қоап, не қып? Кет бар. Кет. Чек. Сөз табыза қоламыз. Келесі мини игроға кеттік. Бұл жерде қарапшы сап сайысатында мини игра емес, жалпы мен оттым негізі. Да кеттік, go back. Артқа қайтамын, бір андай кнопка іздеп жабысатында керек. Так, жаңа біз сумоны ойнадық, а? Гуэс гейм дейді. Білмеймін қазір, көреміз отырып гуэс гейм дейді. Так, мына артқа қайтатын дейді. Короче, бастап көрейікші, сосын көремін ғой не екенін. Так, не істейміз бұл жерді сонда? Ой, не қылдың? Так, өз кейім ғой да міне досы, қазір көреміз. Так, өзім басам тиіспеші. Go back to бас бойыш. Starting game. Не істейтін да сонда? Не мұл? Так, бірдеңе, бірдеңе. Старт геймді бассаң, дым басталмайды. Жынды ма анау? Қой десіп кеттік қарпшы, келесі өбірмен ол, істемейтін ол. Істемейтін мини игра, я міне анау ғой еді. Так, дроппер, дроппер, дроппер деген зәтет. Не ол? Так, дроппер. Бұл жерден не істейді сонда? Ааа, анау ғой, секірді деріп қой. Ой, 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 ой. Так, сен мынаған секіріп көремін мен қазір. Опа, түстім мен, түстім, түстім, түстім. Кеттік. Бас. Левел 2. А, левел 2 достап кеттік. Так. Кан тесік. А. Тесік емес, бейт пісесің. Заттан өліп қалмау керек. Так, сол дроптер. Тупой, тупой, тупой. Так, мынаған. Е, бала менде бір жарма қып қалды. Так, ана суға секіремін тұсап. Е, бұл жерде вообще ондай емес қой. Мына тесіктің бәрін прямой тесікке кіру керек. Иә, иә, иә. Так, тоқта мен саған тықпай кетейінші. Тұршы. Все, все, кеттік. Бұл жерде прямой суға кіру керек екен. Сонда да түстім ғой бірінші попыткадан суға. Так, давай секіре. Кас, кас, кас. Түсеміз. Хоппа. Оп, оңай ғой. Все, кеттік, келесі. Так, келесі левел. Сонда секіріп кет. Еба, дұсап, мынаны қалай өтесің? Тупой ай. Так, кеттік. Басқан да ғой мен саунд. Еба, сәл қалу еді ғой. Ортадан өттім да қызылдың шетіне тиіп кеттім мен. Мен де ғой. Жасылдың құрттай шетіне тиіп кеттім. Е, мен неғып мына жерден шығып қалдым, тоқташ. Все, өттім. Қайтшы ана жаққа, қайтшы ана жаққа. Қайсы өте алмадым. Не қаспан бот қой ғой мен. Мен неғып арттан шығармайды. Ладно онда. Бәрі өтемін досап кетті лучше. А. Келесі левел ма? Қаяққа секірдің? Мынаны қалай секіреді? Е, мынау. Қапталынан бүйтіп жүруге болады ғой. Ух, түстім мен, түстім, түстім мен, түстім. Давай кел. Оп-оңай. Ой, мынауың деген анаған түсіп. Мынаған кеп қадалып қалды ғой бірін сыға секіріп кеп жатқылатын жатқан ау деген. Давай давай тиістіз. Е мына бот ынып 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 мосы не оп оңай затты өте алмай жатсың жүріп кеттік все. Әлі ана зат палкын алып жүрсің тасташейші. Өзім білемін. Так тұсап кеттік келесі левел. Изи. Я тупой, мал. Итеп жерген ғой достар. Пальвам жетпейді мен. Жетем, қабы, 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 қабы. Все, смело. Маған тупайшы сен, по приколу. Тупя қой.
кетип койгон айтпай койдум. Э, болду эне агачтын шетине тик кетип өрүп болгон соң. Э, каяктан чыктым мен? Басынан чыгып кеттим мен. Карта баштайтын жерден. Так. Соп, давайте же, смело твердим, все, кет. Келесі раунд тұр, 6-шы левел. Ана, бәртеске тұсалам ба? Кішкентай, мал. Каз, достар, түсем. Мен қайттан мұна жерден шықтым, достар. Сенде креатив бар ма? Жоқ, ұживанеді мен деген, ана, бір жерден шығарып отырм. Өліп отырм мен. Бірақ бір жерден шығарып отырм мен, өліп қалған жерден шығарып отырм мен. Так, кеттік, тұр. Мұнаған қалай түседі? Үнемі? Ана қотта шеттей өліп қала беретіндес? Өлесін. Так, сұр айшаққа кел жазайық. Әйтсе менде деген жа, өлген жерін... А, мұна жақтан шығармай атыр. Тупой. Өлсен. Өлсі онда өліп атыр қо? Сен, сап, спаун пойнт жазамыз. Кел жазшы? Сүйе, мен түстім. Мен оттым болды кеттім, мен келесі лай болды басам, сен түспедің. Так, сап, еба, анаған жету керек бі? Смело, бір папытымен жетесің ғой. И папкөрді өтіп, левел 8-ге өтеміз. Болсай... Мен артқа қарап жүріп кетіп, тупой. Тұр қалдың бі? Сап, кеттік. Сап, келесі левел. Еба, ана анасуға түсу керек, сап, бізде мұна жерді қатты байқалып тұр. Мұна мәдерен ма, спаун пойнт дұрыс емес қой? Мен де жа сөйтіп жүрдім ғой, толысыңғы саған тыппай етші жүрген өліп қалғанымды. Түсінбен. Сен де тыппай етсі ол. Сен мен өттім левелді баса берімді паркурды өтеміз. Кнопка ба? Міне төмен... Мен тупой мені асына түсіп кетіп қоңын. Сөй кеттік. Бір попытка мен ол қара. Қара, тупой. Қара, сен өтіп күлме. Бұстарына оман күліп қояды қаранка. Екінші попыткадан. Құрында күліп қояды. Қара. Ойбай мен рэск секіп кетіппін. Қара ке, төрінші пап. Мә. Тупой мен спаун пойнт басып қойдым. Так, ей! Өле салайық, түсір, өле салайық. На, спаун пойнт тұрсы емес бар ол. Не ағылын? Тұршы бір ұрында мен саң тұпы етіп спаун пойнт қойғайын, все. Так, түсір, кеттік. Ей, мен кіріндік қалым. Дәлсі жерлерді ма? Сен бауына спаун пойнтын аяқтан шығып кеттім. Маған тыпы жазып секіре өрсей. Так. Мал түстім ғой мен. Спаун пойнт қойсам дұсына қуу атырмын деген. Дұрыс жасамай ма? Ой, түстім ғой мен неғып болды. Мал. Төменнен шығар айып ет. Мал. Нең бәре болды. Болмайды ол. Мал деген... Жаман сөзіміз ба? Балағы түсіп. Бұл жерде пай де сонда да мұна жасылға түсіп да бейт суға түсірің де олады ғой. Правилада жазылмаған ғой. Ишек. Жануар ғой? Жануарды айтқаның жаман ба? Так, кеттік. Е, сен, істедіңе өттің бәні сен? Иә. Так, сен, достар, бізде дроппер режимі бітті. Троппер қызық болды негіз басқаларды. Бұрын дейді. Бұрын дейді түсір. Ол соңғысының немесе ик қалған келесі видеода. Не істейміз мұнда? Яттың ол? Старт қайда старт дедіш? Так. Олар бер дейді. Бургер. А, мұнда кет грейн блоктан бастайық. Мұнда не істеу керек? А, заттап жинап, пыласамыз па қолып. Кет. Сәрі дұса, мен алмазның броняларды алып алдым. Луптай стреладу тұрп қазы ұлсыр жиналып ашықты өлтір керіп маған. Иш! Мал! Мұнда келі! Так, мұнда кел. Жоқ олай. Мә. Е, ойнама. Мә. Тайлайсын. Мен оғым бұт қылып, мұнан жағы жегіл күн ауылғамыз. Е, анамен өртте алмайсың ғой. Қаштық. А! Е! Кете ары кет! Достарынан көріпсің бәрі ма? Әйгілер. Құрғыт. Е, сен ойт, орма палкын қолдан ауыл, мана ағыда те. Кет бап. Ә, ма палкы еген ғо. Кеті, ааа, достарын алды еген. Е, қой, айшақ болмайды дейм ондай. Е, неяқта палкы тұрған, немнегі болмайды? Ап. Ай! Е, сен өт болмайды, ұрай ме? Е, артынды қарасы өбесе, паркур тұр. Уау.
Dostum. Так, сам мынан алабыз ачакка. Кайтадан келем деп жүрүш. Мынан алып алу керек мынан. Мал. Жол. Мал ана дотор алып алып тунгон. Бузу ана назар ичинде тыянды мен яблоклар тур. Мал. Кет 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 кет. Аа, өлем мен ка. Шек. Чыгып кызы қойыз. Мал. Мал ұрған. Мен айналдым не? О. Эй. Қарала. Бұл қалай? Мал, мал, қалай? Да маған жарыл керек, мен ашып тұр деген ғой. Жоқ алай. Қанс беринші. Ей, кетек қат! Да мен қой. Қалай жарыптын аны? Ей, анау жарылмайды ғой анау. Йо-мо-йо. Не алды? Жарылмайды ма? Не алды? Қойылмайды да. Йом. Эй. Не болды? Шығып кетті. Короче, мына жерде мен оттым негізі, мында ТНТ-ні мен алдым. Жарылу керек еді, мына жерде что-то жабылмайды. Қойылмайды, короче, ТНТ. Осымен видео аяқталды достар. Короче, қызық болса, комментарий жазып кетің. Мына жерде жабылмай алды достар, короче, деген. Сіздермен болғанмен Дейлинмен Айшуа. Айшуа. Сау болыңдар. Давайте.